ду цигахь, Инди цигахь хуьлуш дерш. Ну, цхьа непосредственно семейно церан хьаэцча, иштта дуй те уьш? Обезьянина вай бехк билур бац, обезьянина хӀума производить де ца хаьа цунна. ДӀае ца хаьа цунна. ТӀаккха цхьа даьхни кхаба, цхьа станок е, и хӀумаш ца хаьа цунна. Обезьян выживать дан дезаш ду даиман. Обезьяна только пользуется. Продукт, готовый продукт юй, дитта яьлла ялах, арах ялах, я лачкъийна ялах, я дийнум дахка буьйцу цо. Цо производить ца йо. Обезьян цунна кхин вариант яц. Но адамехь обезьян хила йиш йолуш яц. Адам кхин уровень ю, а кхин кхетам хила беза, хӀума дӀа а ело, хӀума кхин ало, бежана, установкаш яло, кема дало, хӀу дало. Обезьян эцу хьуьнан юкъах долу, эцу хьуьнан юкъахь Ӏаш ду. Тахана адамаш хьуьнаш дӀайохуш ю, обезьянаш лахлуш ду. Цхьана хьуьн дӀаяьккхича, кхин хала хуьлу цхьамма дитта хадийча, эцу дитта тӀехь лела дезаш хуьлу, латта охьадоссахь, лахахь акхарочо дуьйи царна хала ду, они должны выживать. А адам цепочкехь на высшей стадии уггар лакхахь ду и. Адамийн цхьа выживать дан дезаш хӀумаш дац, адаман да хиъчарна. ХӀунда аьлча хӀуъу яло, космосе белха, цхьа а белха, но тахана хӀара нохчийн къам а цхьа выживать дан гӀерташ, эцу уровне далийна дуй цхьа мышление, обезьянное мышление юй, эцу кхин сов хьекъал хила йиш йолуш вац нохчий. Вот эцу хьал тӀехь латтош, цундела и отношенияш, и обезьяны йолу отношенияш юй, нохчийн юкъехь гӀиллакх, гӀуллакх дӀа а бевлла, вот эцу тӀе даьхна ду-кх вай. Къахьоьгуш ду-кх вай тӀехь. Ас бохург акхаро яц. ХӀинца лев и борз и цхьа благородный хищникаш яц. Цхьа уьш ю, как бы развитый ду умственно. Я шимпанзе ду развитый, хӀун аьлла хета. Шимпанзе? Лев я шимпанзе ба? Да, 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 да. Да, шимпанзе, ну, научными терминами IQ лакхара хьенан хир ю церан. Шимпанзе ю аьлла хета суна. Шимпанзе ю аьлла хета суна. Цара гайта а гойта, цхьацца хӀумаш дало цаьрга, куьйгаца цхьацца хӀумаш, вайна гуш цхьацца хӀумаш ело цаьрга, цхьацца трюкаш ело цаьрга, движенеш ело куьйгаш, адамийн санна, но хьекъал дацахь, но шайн хьекъале, шайн куьйгаш елуш цхьацца изделияш йо цаьрга, дечка а йо, чу а гӀуц, схьа а гӀуц цхьацца. А лев шен дегӀаца цуьнца яккхий движенеш елур яц, коьртаца шена оьшуш долу хӀуманна дуй охотиться дан, и хьекъал хир ду цуьнан. Кхин сов даьлла лев хьекъал хир дац. Ну, бераш лардан, цхьа дин йолу и кӀорнеш ларъян и хӀумаш. Ну, обезьян там, цу дукха хӀумаш хуур ду обезьянин, иштта аьлла хета суна, и доцург дуй. Кхин цхьацца хитраш. Леван шайн кӀорнеш, хӀу ю, кӀорнеш шайн, лев дукха чересчур жестокий ду. Цхьацца орудие труда, может, обезьяны цхьа атта йолу орудие трудаш юй, уьш йо цара. Шайна цхьацца охотиться дан, тӀетоха, цхьа хӀумаш чу а хӀотта, хетахь, цхьа дечкех хада а ве, я Ӏуьрг доккхий, схьайоккхий, цу тӀе цхьа хӀума тосий, хӀума хьаяккха а хаьа царна. И леве при всём желании далур дац, а цундела цуьнан хитраш ялур яц цуьнан, далур доцу дела. Обезьяны хитраш ю, хӀунда аьлча куьйгашца и ело, цуьнга хӀума а до. Цхьа два-три раза эцу хӀуманна тӀехь более. Ӏамадарна обезьяна хьоьга дукха хӀумаш Ӏамалур ду аьлла хета суна, а лев хьоьга Ӏамалур дац, а Ӏамийна хӀумаш цуьнга далур дац. Цуьнан куьйга лапанашца, хӀумашца Ӏамийча далур доцу. А обезьяне цуьнга далур долу хӀумаш хьоьга Ӏамалур ду, мозг ю цуьнан, а Ӏамийна хӀума цуьнга далур дош ду, хӀунда строение тела цхьацца хӀумаш дуй. Ламанхо. Шимпанзе намного умнее ду, чем все вот эти хищники. Диктором чу дуй. адамийн хӀума дац, иза тӀе долу вай. ЧӀогӀа тамашийна ду шуна вай адамаш цхьа, к примеру, стагана хьо обезьяна ду аьлча. Представляешь, хьо обезьяна ду аьлча оскорбление ю, а хьо борз ю я лев ду аьлча комплимент ю. Тамашийна хетий шуна? Хотя 80 ю я мел ю цига процентов схожи ю баха аза а цхьа. Хьажа, и ша дика хӀун ду хаьий хьуна? Аба, вай чу биллина кхетам бу иза, ма-дарра дийцича. Рациональный мышление с ним связанный ответ дац иза. Хьуна иштта чу биллина кхетам бу иза. Хьол, хьан хьох тера йолуш, хьол, короче, я на низкой пищевой цепочке йолу хӀума яц, а и хьо ю аьлча, дац, хьуна сразу иза оскорбление хуьлу. К примеру, иза обезьянник санна ахь маж лелайой, хьуна сразу обезьяна ду олу хьуна, дац. Иза до левый санна, яккхий меш охьахуьйций, го баьхна долу Демис Русис муха вара, иза санна, меш охьахуьйций. Иштта хьалха маж юьтий ахь, дац, иштта беснеш тӀе маж дӀайоший. А ты уже напоминаешь льва. Ах, хьо уже, да, ты выглядишь благородно. Иштта тамашийна кхетам бу хьуна чу биллина, буй? Валлахь, Демис Русас схьахетар дела, 86-й год, я Петербургехь цуьнан концерте вахана. Веана вара Демис Русас эцхер веана. 86-й год, аьлча хьахдеш аьлла. Да, цу хенахь молодой волуш, товш кӀант вара иза, меш, бухо яра цуьнан коьртехь. Ас хӀун ала хета шу, хӀинца, и тамашийна хӀума ду шуна, дуй, и ша дерриге? Просто цунца обезьяна ду аьлча, оскорбление хетий, шецарах цигахь дуй? А воспринимаем. Нет, вот так. И хӀун ду аьлла хета, хаьий хьуна суна, Ламан, хӀинца нохчашна хьо борз ю аьлча, новкъа хӀунда ца догӀу, потому что мы другие черты сравниваем, не интеллект. Цуьнан майралла, доьналла, цуьнан порядочность, кхидолу хӀума дац иштта, тотемное животное, цундела яц. А в интеллектуальном плане, конечно, обезьяна намного умнее, чем все хищники. Потому что у неё есть микромоторика. Микромоторика, она напрямую зависит от функции мозга. То есть намного развитый хуьлуш ю микромоторика йолуш йолу животныш. Иштта-м, ворона ю, ворона ю, ворона ю, иштта, нет-нет, бӀар хӀума, хьол машен чӀург кӀера кхуссуш, как дайт. Даже шайн дикой природе шаьш леладо-кх цара хӀуманаш. Хьекъал долуш-м дукха ю, дельфинаш, яра хӀун яра, касаткаш, цара муха охота яй, хаза нехан санна, хьекъал долуш хета суна-м олуш. Говорить не могут, и всё. Абак, и шайга стереотип шаьш чу ховшийна йолу, чу ховшийна йолу, издревле хьайогӀуш йолу стереотип шу, и шу. ХӀинца, к примеру, хьажал, хӀинца Западе Ӏаш болу нахана, догӀунара, жӀаьлеш кхобуш бу-кх, допустим, хӀинца нах буй, иза жӀаьла делча инзаре новкъа доху, тезет хӀоттадой, да, жӀаьла делла олий. Также цицкаш ду. Ну, и жӀаьлеш чӀогӀа деза дукха болчарна, цицкаш яла ас тидойна, и жӀаьла дезаш просто, да, этот член семьи мухӀле вара, и даже берел дукха дезийта аьлла, чӀогӀа жӀаьла дукха деза. Но, хьажал, зудчуьнга дуй, я борша дерриге даже, да башхалла яц. А, хьо, короче, да, кошечка ты моя, аьлча, цунна комплимент ю, сучка ты моя, аьлча, короче, оскорбление ю, вот. Там се лер, чё, мы ты чё, да, А, и цо хӀун аьлла валлара, хӀинца, и чӀогӀа зависимый хӀума ду-кх хӀинца. Адаме цхьацца изделие яла, продукт яла, яла вакх, через который он может получать знания и развиваться, да, хӀинца. Вай он книги яла адаме, книги. ТӀеяьлла, ну, книга елла иштта хӀумаш, письменность. Письменность. Письменность, значит, царна дӀаязъе еза книга яьккхина. Книган тӀе йолу кхиош хьабалийна, иштта книгаш цу тӀехь Ӏамош юха. Цхьа компьютер юкъа йолуш, адаме и производить дело-кх цхьа хӀума, через который он может получать знания и развиваться. А акхарой и йоьлла дац, строение тела, куьйгаш, хӀумаш, цхьа адаме цхьа нисделла-кх иза. ХӀинца дукха хӀумаш елла-кх вайга, цхьа ракета ело, машен ело, кхечеран и йоьлла дац. Вот иштта развиваться йоьлла хуьлу-кх вай, хӀунда аьлча вай куьйгаш бахьана долуш, корта беза, но куьг деза, куьйга еза, хӀунда аьлча и яйеш вай, вот, и вай преимущество. Нет, у нас, ветеран, у людей потенциал его изначально. Иза бер вай дуьнен чу даьлла долу бер, он содержит огромный набор нейронных связей в мозгу. То есть уьш развивать йича потенциал йолуш ю цуьнан. А животнаши оццул мозг развитый яц, вай санна потенциал яц церан. ХӀун ала гӀерта, мало, изначально мел потенциал заложить дина мозг, строение тела дуй са, мел уже, и мел до плюс адамехь заложить дина изначально. Точно, дика а бу буй. ХӀун дийца деза, пацан. Ламанхо, и лев царь зверей яц, гориллех оза ло, и роликаш гиний, он гориллано тугӀой дац. Лев дижош. Иза кхиас цуга горилла хьекъал долуш ю, гориллий семья ю, короче, да. Всё-таки, как-никак, дуй, осо ма тӀехь гориллий преимущество ю перед львом, дуй. Аха, дальше, кара дечка яц лоцуьнга, каде гождайг дац, валла ло засаде, короче. Всё-таки за план хват ю цара, дуй, шаьш дечканца, изучать еш нерсо. Ну, а нагахь санна хьо горилла ду аьлча, оьгӀаз вуьту ты лев аьлча, да, суна комплимент ху. Сан дерг дуьйцу хьо, стереотипаш ю чу ховшийна йолу. Стереотипаш инзаре мощный диск бу иза, иза хьо игнорировать ян гӀертар ву хьо индивидуально, но на массу цара чӀогӀа йоккха влияние йо стереотипаш. Ахь хьайн леларца, хьайн духарца, хьайн тумба-юмбаца ахь лелош йолу дац, нах с чем это у людей ассоциируют. Отключиться дина вала. Да, даю связь. Ассоциация шу я, еш йолу хьайн леларца дац, а тӀаккха и нехан даг чохь кхуллуш йолу ойла ю, а вот своим вот этим поведением. И насколько важно ду ца хаьа нахана. Никак не вникают. То есть, ай, хуй, сун, ну, нормально, да, эй, на вас, ну, нормально ду. Ну, для себя нормально ду. Но хьо нахе къора лелаш хьо, а и наха хьа поведение, хьа къаьхкаш бу уьш. А хьо мел дика кӀант ву бахахь, а хьо мел мирный ву бахахь, хьайн кхетам мел мирный бу хаьа хьуна бахахь, хьан кхетам болчу наха боьхаллаш гайтина иза нахана. ТӀаккха хьо цаьрца ассоциироваться деш ву. И стереотипаш, и уьш дац, уьш шайн дерриш наха просто игнорировать дохуш, интересно. ХӀинца тахана буквально цхьана пациентаца хилла кхунна сайн къамел. Москвара цӀа веана ша боху цигара дойнаш кор дина. Оккхал гӀо дуькъалц вахъяц маж ю. ТӀаккха ас боху, и маж эц дац, хьо цигаш лелаш хилча, хьайн ко отношение хиларе сатуьйсу боху ас нехан. Ас университет Москвахь яьккхина боху ас. Соьга сан некъ-м ца хадийна цхьана гӀазкхичо цигахь. Церан опыт ма ю боху ас, и мажош йина болу нах буй, зулам дина. ТӀаккха поэтому они формируют негативное отношение к таким, как ты. Церан ассоциация ю боху ас. Тахана хилла кхунна сан буквально и къамел. Разница яц, хьо миччахь велахь, хӀинца Франция, допустим, тоьхна баха баьккхина, учителе корта баьккхина. Ай баьккхинарг мила ву, мусульманин ву. Тахана ахь дац хьо мел дика кӀант ву бохуш, ахь дийцарх, со мусульманин ву ахь аьлчхьана, хьоьга хьан хӀума ца алахь оцу любой французций. Французий дагахь и опыт я ма ю. У него есть с кем тебя ассоциировать. Шен бусулба стаг мила ву хаьа, цӀа хьекъа веш хӀума ма дац, церан методичка ю язйина йолу. И стаг яьшча, вот, если он же и по этой методичке он живёт, всё, и ву-кх. Церан и методичка, и цхьа жима разные методичкаш ю-кх церан, хьадис, шариат, иш яьшча, всё. И бусулба стаг коьрта чохь хир дерг хуур ду-кх царна, и управлять до царна хала хир дац. Оцу Ӏарбошах тера хила ца дезар-кх. ДӀаяха езар и мажош, оьшуш яцара уьш царех, цхьана хӀуманна тӀехь царех тардалар. Кхидолу суннаташ тӀелоцуш ма даций вай, шича ялуш вай дац. ДоттагӀчун йоӀ ялуш вай дац. Вешин зуда вай ялуш дац, уьш ма дай суннаташ. ХӀара а дацара оьшуш оцарех дӀатардала. Хьо бусалба хилахь, хьайн ламаз, мархица хилахь, но не будь похожим вот на этих людей, на неадекватных. Мажа цо хӀунда деллина хаа ма дезий вайн, ойла йича, цо мажа хӀунда деллина, дӀаяьхьаш, шен вариант ца хилла ма лений цо. ГӀамашкахь цо муха йош, тӀулгаш хьоькхуш лелла волу стаг. Мажа йош йилла ма ца хилла, хи ца хилла, я лезвеш дац, куьзга дац. ГӀамашкахула волавелла лелаш ву и даиман, цхьанах тӀелеташ, вукхарах тӀелеташ. Мажа яш цуьнан меттиг яц. Шен аьтто ца хилийтара мажа еллина цо. Ахь шен хи ца хиллера тӀулгаш хьекха, тӀулгаш хьекха ма деза, и ма ду суннат. ТӀулгаш хьекха ма деза мажа еллинехь. Мел дӀалело ма деза цо лелийна. Шен кхин вариант ца хилийтара мажа еллина, тӀулгаш хьекха цо, тӀулгаш дӀахьекха деза-кх. Армагеддон. ТӀулгаш дала дезаш ма дара ахь цунна. Юхавоьдучохь Москва аш догӀу. ХӀара догӀу суннат аьлла. Шен яш удобство хилахь, луьйчура вари, тӀедухар хуьйцур дара цо, дера дара-кх. Лийча а лийча, маж йолуш, хазахета лелар бара-кх шен езаг яа а йолуш. Шен яш иштта ца де маж елина, хи доцу де тӀулгаш хьекха. Яа яа ма йоцу де лулахошна къаьмнаш тӀе а леташ, къеста а ца деш, уьш байа а бойуш, ша бохка а бухкуш. Хене болуш, цу тӀехь хене буьйлуш болу нахехь тарвала гӀертара, ахь маж елош йолу тӀулг хьакха а беза, мел долу къобалдан деза цо лелийна. А, вай леладой, ца леладой, нохчийн юкъехь иштта даций бохуш, дац ахь, и мел долу Ӏадитта деза, и даржо ца гӀерташ. И маж яржош ю, тӀулгаш хьекха шай. Мел долу ма дукха, ахь и цо ялийнера бохуш, иза леладе, только шайна хӀун отношение хуьлу, маж елийча, пока нохчо ма гуьтту, важа ма дош лелодеш, 9 шо кхаьчнарг, 8 шо кхаьчнарг шу разница хила езаш ма яц. Ас цхьадолу ша тахана ца леладо, дохко жима хан яьлча лелор ду. И чоьш вахац, ахь цхьа а къахьега ца дезаш, шаьш дахлуш ма дай и чоьш. Цунах цхьа боккха болх бина. И ма ю слабый меттиг. Иза леташ, юккъехь хилчарна хуур ду-кх и новкъа хӀума юй. Это твоё уязвимое место. Цунна цхьа, вообще цхьа логика яц кхунах. Да, брат, рузбехь и маж ю, тӀом болушхьана, пайхамар заманахь 90% живые оставались бородатые, а безбородые все погибали бохуш дийцаш ма ду цара. Хьехам беш. Маж хилча кхело бара кхара. Маж хилча кхело бара. Ахь юха кхин цхьаъ вара кхуьнан, керла дукха нуц хезна. И маж хилча кхело бохург ду. Цхьа ваша эцна лам чу ладоьгӀна аса. Юха хӀинца хьехам ладугӀучунна, мажа седой йолчара и красить хӀунда йора бохуш, и ладоьгӀна аса Ӏаьржа. Седой хилча, хӀокхунна дуьхьал тӀом беш верг хӀара къена ву, слабый ву аьлла, майра вер ву бара, а красить дина хилча, аьлла, аккха. Короче, представь, хӀинца хӀокхо мажа красить дина, важа кхеравелла, тӀехьаьжча гур вац хӀокхунна, воккха ву, вац, гуш вац. Цундела красить де, цхьа туьйранаш дац, цхьа бералаш. И красить хӀунда йора бохург дац. И дуьйцуш верг, цхьа нохчийн букъуш ву ша, хӀун юьйцу ца хаьа цунна, моьттар ду хӀара цига. Цаьрца къамел а дина, седьмом векехь, Ӏаьрбийн махкара хьавеана ву, седьмом векера дуй, цаьрца тӀом а бина, цара лело кха а хууш. Красить хӀунда аьлла иштта, воккхаволчара тӀом бечара иштта. Дуьхьал тӀом тур детташ вац цунна иштта, седой маж хилча. ХӀара воккха стаг ву аьлла, хӀокхунца тӀом бийр бу, хӀара майра вер ву, и майра ца валийта еш ю бац, цхьа бер йолуш дуй, майра ца валийта, маж красить йой, хӀара йой. Оха сан, именно тӀом бар бен кхин ма аьлча, хьадийцина, шу махкий деш хилла бац, цхьа нахана тӀелетар бен дуй, бакъдерг аьлча. Вот и туьйранаш дуьйцур ду-кх кхара. И цхьа лётчик ву, и тахана хьалха михилла, и тахана лётчик ву, и цхьа миномёт тухуш верг ву-кх. Цунна хьан маже хьоьжуш, хьо мича ву цхьа, хьо дурак мича ву хаьа цунна, муьлхачу квадратехь даппале, цо тӀе пӀелг таӀабой, чу туху. Ахьа тахана лелаш ма дац, и хьан маж хилар, хьан мажехь цхьаъ кхеравалар. Это уже 21 веке не действует. 21 веке хьо мича ву хиъчахьана цига дӀатухуш ю. Ядерный бомба туху, вакуумный хӀуъу туху. Оцу седьмом векехь лелийна хӀумнаш тахана лело оьшуш ма дац, хьо маж гайтина, мостагӀа кхеро гӀерташ. МостагӀий бен кхин нах бац те вай? Гергара нах хуьлуш ца хилла те? Иштта цхьа примитивный мышление йолу нехан хӀумнаш ду кхера. Во-первых, это любой тӀам тӀехь позволяет легко определить свой-чужой. Во-вторых, цхьа рукопашный хьо чу-чу вода, и слабый метка ю боьрша стаге. Представь себе, хӀинца катоьхна маж хьа а лаьцна, да, тут дӀасавичча, да, до того боль ма ю. Санча, кхин цхьа ма меш юй? Ех, меш ма лелийний цо. Цо лелийна аьлла, цхьаберш меш лелош бара. Цо-м косичкаш лелийна, косичкаш лело еза нохчаша. Ех, меш косичкаш. Ахьа марна леччена, косичкаш юй, хьалаца кхин атта хир ду-кх. Шуна дагадогӀу хир ду-кх, цхьа ММА первый юкъаяьллачена, первый до, мила вара, Кен Шемрокки, Уас Грейси уьш летчена, цхьа бой дагайогӀу суна, дика леташ вара и накъост, цунна еха меш яра косичка. Цунна леташ волчо и косичка бахьана долуш, и тӀехьара еха меш хьалаьцна йиттара цунна хьалаца меттиг яьлла. И ца хиллехьара, дан хӀума хир долуш. Ах, допустим, лазо. Суна дагайогӀу. ДагайогӀу, и цунна и меш хьалаьцна, цунна къахийтина и меш бахьана долуш проиграть дира-кх цо, и меш хьалаьцна цо цунна и еха. Йол хьалаьцна кхин меттиг ца вара. Уже текхош вара цо, меш кера, это, короче, Вай, она, и дагайогӀу суна. Ах, представь, лази, тур кхета. Коьрта хьакхаделли, коьрта чӀогӀа кхета цо, коьрта боху хьакхаделли, стеган операци еза, хӀума дан деза. Хетий шу? Юьхь хьакхаделла, цунна ахь муха операци? Ӏарбаш хууш ца хилла ду, грекаш, римлянаш операци еш хилла. Хетий? Инфекция, всё. Аса, хьан хир аса, шолгӀа тӀом болуш, гӀали чохь долуш, аса маж дӀайолуш, вай лаьа. Дела, хӀунда аьлча, лазош бойуш, тӀеетташ, осколкаш етталуш ю. Дела, хӀара лазош, цхьа лоьруш болу меттиг, всякий бывает. Кхин дац, корта дӀа а беш, сайн маж дӀа а еш, лазош, единственное, ойла йора, яа ма яьрна а ойла йора-кх, хӀунда аьлча дукха яа ма а ош, лазийчий гайх кхетахь, цига уже и мел йолу яа ма цунах заражи, меций ош хилар, волий дош, хьан мел йолу цхьа учёташ йора-кх, хӀуманна дац. Гай лазийна хилча меций ош хилча хьуна операци е, кего, цӀан е, оккхал гай йош волчун тоже опасно. Ех, маж, меш хӀума хилча юьхь тӀехь хӀума далуш дац, главное, голова, хьан маж йош, схьа йош, цига лелалур дац, хьан царш хьажа, микробаш эца юкъ тӀехь, хьан цхьа мел йо, ай, ори. Конечно, хьан цхьа маж лелийча, цхьа таг кхелур ву моьттуш волу, маж лело я, но кхидӀа ойла яхь. Цхьа а маж лелош вац, цхьа а ма лелош вац. Надо в мире. ХӀорш юкъ. И гӀазкхи вац, кацапаш бац. Прошлого века. Цара лелийна нах за прошлого века. И можно чохь сделать бохуш. Эр дара аса, Пётр Голландера хьавеанчийн цигахь мажош лелош ца кхо хьавеача, духарш хийцийта, ТӀаккха духарш хийца дезаш хилла, европейски тӀе дезаш кафтанаш, хӀумаш, мажош дӀаяша езаш хилла. Мажош цара дӀайошуш ца хилла, дуьхьал бовла. ТӀаккха цо хӀун дина? Ввёл налог на бороды. ЧӀогӀа дага а деара-кх цунна. Дуьхьал бовла хилла, маж дӀаяшар, къонахалла дӀаялар санна, эццал маж хилча къонах лоруш хилла-кх цара. Боярш массеран лечение церан, боярский бородаш хьалъюьций леташ хилла-кх уьш дӀаийзош. ТӀаккха хӀокхо уьш боярш хьагулбина цхьаболчеран, и хьагулбина ницкъаш дӀаяьшна цо церан, тӀаккха уьш боьлхуш хӀума дош, тӀаккха дуьхьал бовла-кх боярш. ТӀаккха делахь кхо сом даккха дика хӀума а карийна, кхо он ввёл налог на бороды. Маж лело лууш ву хьо, налог плати аьлла. ТӀаккха цхьаболчара шен дӀайошуш хилла, тӀаккха вукхара шен лелочу налог луш хилла, маж лело. Тоже цхьа хитро шен придумать дина, хӀума дина цо. Вайчарна, вот это просто ма бай, аьлла, приказ хьалой Путинс. ДӀаделла. Вайн гина-кх уже, бажаш мо яхира, ешира, вахь муха хиссира дегем. Путинс. Хьалой цо приказ, вот тахана. Мел чӀогӀа объяснять дара, вай хӀу дара, вот тахана приказ хьаделла цо, ма бай аьлла, всё, стоп. Цигахь бусулба нах бу, шу Нохчийчохь дуккха кхечу къоманех нах бу, гӀазкхий бу, къинаш шу мажош гича кхоьру зударий, бераш, Москвахь, Россияхь шу мажош гича нах кхоьруш бу, хӀара маьрша пачхьалкх шу мажошех кхоьру. Воьдург вогуш шоьхь ларлуш хуьлу, страх, ши бераш кхоьру, зударий кхоьру аьлла, шо дӀаяшал аьлла, шоьга хӀара хӀума лела. ДӀайошур ю шух сразу массара, ма яшал, дера йошур ю, дукха сиха. Цкъа алар ца амма. ХӀокху моментик хӀорсинчу кино отрывок йора. Ассаламу алейкум, Шамиль! Что ты хочешь от нас? Скажи! Правильно! Я хочу, чтобы вы не отказывали себе в высшем благе — свободе. Я хочу, чтобы девушки выходили замуж по любви. Я хочу, чтобы вы не курили. Вы бедные и нищие, и пьёте при этом. Развратничаете, воруете друг у друга. Вы сгниёте от такой жизни. Без веры, без шариата вас ожидают великие оскорбления, великие беды. Поймите это, люди. Ты не изменишь нашу жизнь, сын мой. Не мучайся и не мучай нас. Проповедник, уходи из аула! Придут урусы и начнут рубить наши сады. Но жить в рабстве постыдно. Ради Аллаха, уходи. Старшина пошёл за солдатами. Без тебя в ауле будет спокойно. Уходи. Сынок, уходи отсюда. Уезжай, родной, уезжай. Хорошо, мать, я уеду. Я уеду. И ма чӀогӀа яра. Уходи, уезжай к чеченам, пускай у них рубят, посевы их матерей преследуют, там головы им рубят. Быстренько давай, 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 быстро. Со своим шариатом. Давай, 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 давай. И Шамиль вари, вари, 35 тысяч. Вар, вар. Якобы. Вай, Басима валнер цари. Ну, чё, реклама шла отсюда. Хезира, замуж, вроде советский фильм. Замуж по любви бохуш, хезира. Да, да, пробросили, по любви, чтоб замуж выходили. И ролик я съёб ма ца хӀоттийра тахана. Я хотел выставить ролик, вот, страницы, как его устанавливать? Долго это, за 16 секунд ролик я съёб. А Бану Хашиме тайпанах вацар вон, скорее всего. Ну, я не такой продвинутый, как некоторые в этом деле. Всё. Особая каста, и ролик схватываешь, так что не все смертные. А, то есть не все имеют, да, возможность ставить? Да, ламаз кара мусульмане только могут. Кара ламаз нет. С вами всё ясно. Бусурбочу нехан и цӀе ецахо телеграммо Дуровс. То есть хӀинца, хьовсий, йоккха проблема ю-кх и ма-дарра дийцича, нагахь санна наха хӀара Telegram лелош елахь. Хьалха паргӀат хӀотталуш яра иза. Аса яхаш ду-кх хӀара Telegram суна йойза, наха ролик ма хӀоттош, цхьа проблема йоцуш. ТӀаккха и вай иштта и хӀумаш хӀиттош нормально хаза ду, и шен луучо дӀа, любойниг чо микрофон хьалатийначунна, бе йоцуш хьанне хӀоттийра шу шерис. И раз, короче, мобильный телефонаш, или хӀоттор йоцуш, хӀоттийча звук ца хуьлуш, яр ца хуьлуш, ца хуьлуш, и проблема создать йина цара, к примеру, да. ТӀаккха хӀинца, леррина форумаш чохь аса хьоьжуш, и все молчат, цхьа бала, цхьа бала бац, кхин ма тамашийна дой, дой. Цец улица, а. СВО куьйга аьлча, шайн хуучо ма подскажите, до лакхара квадрат яц, и квадрат тӀе таӀийча, чу вала хьажа со. Хьо мобильный телефон цӀийнне ваьллий хьо чу? Ваьлла де. Хьо хӀотталур яц хьо всё равно, и хӀотта я, оцу пиратский программа тӀе хӀотто еш, Telegram заменитель, али васо, хетий. Пиратский программа хӀотто, я цуьнан цӀийнне, я цо, он прорывает вот эту блокаду, да. А вуьшта, я ролик ма хӀоттош хилахь, хьо компьютер чу вуни вала, если Telegram чу. Компьютер чу, а Telegram хӀотто. Через компьютер чу вуни, тӀаккха хьоьга хӀоттор ю. Вуьшта укх ца укх цунах хӀинца. Аса долу ловзар ду хьуна дерг. Иза ловр ду-кх вай Дала мукъалахь. А хӀун ролик ю теша? Эца ИбрахӀимна дӀакхоссанца, латур ма яра. Соьга тахана шиъ ю яйтина царна тӀехь. И цхьа телефон нукхачу чохь выступать деш. Ша Рамзане дийнахь кхоаз ламазан когаш биллар вара ша бохуш. Цхьа глава администрации ву. Так, второй ролик мне прислали. Там, я сегодня пробовал его запустить, что-то не получилось, я удалил его уже, по-моему. Дуьххьара и лизоблюдство дӀайолийнарг суна сан хетарехь, цхьа дукха Абдурахманов яра иза фамилия, цхьа депутат. Вара иза, спикер вара, и вара иза. И вуй те моьтту суна, дуьххьара и дӀадолийнарг иза. И зуда хьехар, и чӀогӀа, да, ма дац вай юьхьанца. Вацар первый дӀадолийнарг, Урс-Мартанера, глава администрации вара, йо Джамбокс вара, иза юха Магомадов вацар, ГАИ хилла волу, иза а вара. Не, не, они потом, уж по новой обычно, уж, мила, Можгаченко, это потом, Можгаченко вообще вел, уж, вообще ядер. А вот дукха вуй, вот он же давний рабочий был, я вала вели. Вот, и цо лелош, так, ну, ахь пурба, Рамзан, ахь иштта хӀара да, тӀаккха ас и дийр ду, Рамзан, тӀаккха хӀара да, хӀора да бохуш. Цуьнан хабар даг доху, со, ханна стаг ма вара иза Рамзанан, бехинарг хӀу, хӀу йо ду бохуш. Иза хилла сан нет видео яр, интернет оцу сан маьрша яцар, со гӀай. Начало 2000-х, то есть. Дуьххьара Рамзан куьйгалле веанчу хенахь. Цец волу яхьара со, да. И все пошли, короче, да. Джамбокс, Можгаченко, вег, вож вег, ну, и шабу белер. Цхьа кан бохуш, цхьа доккха гай долуш. Цхьа накъост вара иза Хамзаев, цхьа хенахь. Бульдозер аьлла кличка яра цуьнан. И тоже Гудермесского района. А? Глава Гудермесского района. А, цигара варий. Короче, цуьнгара дуьйцуш дагадогӀу суна, да, сан, что нахе дуьйцуш дацара иза. ТӀаккха хӀара цхьа стройкехь яьккхина цхьа видео яра суна гина. ТӀаккха хӀара дийр ду, хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш, короче, дуьйцуш ву иза, юххе ваьлла, иштта денна дерг. ТӀаккха вукхо боху, мел хан тоьар йогӀу и дан. ТӀаккха ахь суна, короче, мел хан елла бац, бутт хан елла-кх суна, элира цо, да, а, молодец, боху, короче, да. ТӀаккха шен хӀокхул и цу хан тоьар ю, дӀаса, дац, ахь суна хӀокхул хан елла-кх хӀара де аьлла, дац. Представь, иштта, со ава дайша. И цунна хӀун хилира, и гуш ма вац, знание, вала ца велла и, и кӀанех хӀун хилира. А, со хаам ца веллай, ца веллай. Но, вон дӀавехна ца ема хаьа суна. То есть, балхара дӀаваьккхина вуй, что? Да, да. Цхьа дахар ду, цхьа ца даьлча воккхур вац. Я цхьа чӀогӀа гергара ца хилла хьуна, если, скорее всего. Цхьа зудчуьнца волу цхьа скандал, аса хилар кхийсира, цхьа хаа дезаш дара-кх, а кадрит ешиг заранее цхьа нюанс, да? Иза де балар дӀабаьхий мел ду вай. Да. Аш просто так ма ца воккху. Полный проходит какой-то. Полностью вахуйта, мел ма хьайоккхуш, вахуйта. Вахуйта, ихим да хьаркхи отпустить твой. Шампанский молит знание. Шампанский, любой уже. Цхьа доккха шиша дац, доккха шиша дац, иза оьцу бу. Цунна доккха шиша ю ма, ца хаьа суна, цунна цхьа 10-литровый банка езар яра. Тахана TikTok ца хӀоккху. TikTok латича чу кӀел чу бохуш. Вообще, вистхуьлуш саг ца хилла. ТӀаккха хуьлу саг ма. Чу ца боху. ХӀокху чу хӀокхучун Ӏаш хилла массо а. Уггар атта лайкаца таӀе, кхегаца таӀе. Продвинуть я. Мел беттан ваз. Альберт, кхин меттиг шу тхан, Бамба. Бамба, ас хьуна 60 кечбина. Важа дикар бу, ребята. Бамба вацара, цхьа кхиниг ву, хаза Аллахе лайшка салам луш чу а веш, вара хьо дац, хьо чӀогӀа цхьа гӀиллакх доцуш чу а яц, чу а вац эфир чу. Хуй ма бан нахуй. О, иштта боху, иштта бусулба мотт ма бара буьйцуш хила безаш, хӀума хьадийцал, кхидӀа хьадийцал, шуна довзуш хила дезаш де нахана. Дийцина велира. Цхьа суьйлахе гу-кх очередной, кхета, нахчаш а хӀуманаш дийца ма ца дийци. Йош цхьана хенан къа а хетта, хьан тӀеэцна кхара хӀунца тахана. ХӀун ю, хӀун хилла а ца хаьа кхара, бакъдерг дийцича. ЦӀий хувцалург ма дац и. Иштта суьйли йош юккъе йош, хьан чу а лелхаш. Осал мотт и. Церан посунне ма дуй, нахчашера дац иза. Ну, чӀогӀа деза царна, Музаммилца связано дац, тӀулгаш хьоькхуш меттиг а, Оцунна осал мел ваьлла меттиг ю шайн, цунна подражать деш хьаоьхуш бу-кх уьш. Церан дагахь дерг а хилла-кх. И пацан аьлла хьуна чу оьхуш волу, аша и именно цхьа вониг дуьйцу аша, да, и не задаётся вопросом, вониг муха Делера хьадеана дин чохь, ахь хӀун дуьйцу дийца. Вониг ду цигахь вай? Дац. И вообще вониг да ду, да, хӀунда ду те наха дийцал и чохь аьлла, иза хаттар ца кхоллало-кх коьртачу и дукха. Аша вониг вай хӀунда ца дуьйцу олу-кх вай? Вообще вониг хила дезаш ма дац цигахь дийца. Диканиг лехо дезаш хила дезаш ма дац, и дин бай, бӀаьжа, схьажа, вон ду. Чу вайта аса, хьан чу вайта, выгрузиться дайта цуьнга. ДӀа ма ца вайра шас. Хьан чу вайта. Давай, вали отсюда со своим шарикатом. Сейчас там урус придёт, там наши посевы будет рубить. Иди вон к дебильным чеченам там, им про шарикаты говори, короче, там, пускай у них и посевы рубят, и голову им рубят, и дади-юрты там сносят с лица земли. Вот как раз ихний шарикат. Мы ещё там подмогу тебе пришлём из мулов, короче, балаболов. Там на месте будут устанавливать. Представь, уже иштта кинош юкъа йогӀуш, ерш меца тӀаьхьакхуьйгу йолуш, хӀуъу яккхала, тӀаьхьакхуьйгӀеш бац вай берш. Ерш а юкъа дукхеш иза Шамилш. Цунна тӀаьхьа. ТикТок хьалсаги чу дара те? ГӀалгӀашна. Чу вала цхьа заранее, цхьа милох аят, сура, цхьа заготовкин чу хаттар дала, хьайн тӀера дӀаволла гоьртехь, хаттар дагадара ас цу чохь. Цо обсуждать динарг, дан чу туху дукха ас дуй. И сурадаш дац, царна цӀераш тилла муьлш аят тӀехь яздина ду. И хаттар де массаьрга. Селхана дара те Сомардин а вай хьажи аятча овш деш, а цхьа кӀант вара цига чохь. Ва цунна дуккха а хара овш. На месте вуй те? Аба, хезий хьуна? А, хӀун элира? И суранаш дуй, цуьнан цӀераш ма ю, название ма ю сура, корова, женщина, хӀун яда. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Вот, и цӀераш тилла аьлла, муьлхачу аят тӀехь яздина ду аьлла, хатта Ӏелам нахана тӀе кхаьчча. Мичара даьлла иза вообще? И вообще Коран в таком порядке дӀаязйина. А, и порядок, церан номер я, цун номер, да, кхидерг, вообще и шадерг, мичара яздина ду, и дан деза. Но это считается дика бидӀат, то есть хороший бидӀат. Маршалла ду шуьга. Первый сури чохь Аллах ву, ламаз деш вуй, хӀун деш вуй, там, доӀа деш вуй, Аллах ву доӀа деш, хьанна доӀа деш ву иза? Муха ву, мичахь ву иза? Яххьана доӀа деш ву. Аллах иллехьана доӀа деш ву. Перевожу. Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. Мила ву йистхиларч? Маршалла ду шуьга, бараса массаьрга. Хорошо. Короче, хастам бу мел долу Ӏаламаш кхоьллина волу Далла. Ар-Рахьманир-Рахьим, къинхетаме волу. Малики явмиддин, къематдийнахь паччахь хир ву. Ийяка наӀбуду, хьоьга бен ДегӀа а ца доьгӀу оха, وإياك نستعين, хьуна бен Ӏамал ца йо оха. اهدنا الصراط المستقيم, тхо нийса новкъа дика ахь, صراط الذين أنعمت عليهم, къинхетам айхьа бинчеран новкъа дика ахь, غير المغضوب عليهم, галбевллачеран некъа тӀе вала а ма дика ахь тхо, ولا الضالين, хьан къинхетамах бевллачеран некъа тӀе вала а ма дика ахь. Иза слова Аллаха, первой суре, как бы аят, хӀун ю иза, Корана. Вот, а кхин цхьаьнгге муха хилла те, аса давай цу чу дӀадола, давай. И ца олу цара, и бисмилла ма ду самый главный, первый сура, самый первый, массарна первый Ӏамадеш дерг и ду, цигахь, короче, Я къул аьлла, къул аьлла дац цигахь. ХӀинца къул олуш йолу меттиг юй, قل هو الله أحد. Ахь ала, къул боху, ахь ала, скажи. والله أحد, Дела, Аллах цхьаъ ву. То есть там уже понятно, то есть Аллах тебе как бы предписывает, назидание говорит. Ахь ала, типа, иштта Аллах цхьаъ ма вац. А вот когда ты «Алхамдулиллах» читаешь, там никакой ни аьл, ни маал нету. ИбрахӀим, аса лички чу яйтина, эшар гина йогӀун перевод дина, Ӏарбой маттара. Ца гина хӀинца просто. Абу Араб. ХӀа, ламанхо. И хабар дийцар важа. Санна, и важа вара, уяц. И терсана тера он, бейк йолсан. Дела, со терем хетий суна. Аз чӀогӀа терем дара цуьнан. Не, аз а тера ду царна, цуьнан, цхьа ийдош, цхьа меллаш долу, и дуьйцуш лаьттачарна хабар йолу, цхьа юм деш, цхьа хийцалора аз местами. Бара сан. Реально, цхьа кегийна санна вайтира суна. СМ марша вогӀийла, хӀе, дӀадехьа чу довли вай, тӀаккха цига дийца мега ма ду хӀуманаш. Хьажим. Шишани, Шишани. Клёвый яц, хьовсур. Хурагана вара иза, цуьнан фамилия нийса йолу. Абу. Курген вара цхьаъ, Марон, иштта. Кургинян. Кургинян, хӀаъ, хӀаъ, Кургинян. А, и Кургинян. Кургинян. И цхьа воккха стаг ву-кх. И цхьа воккха стаг ву-кх, вуй догӀур, и ДНР, ЛНР-ан автоматчик. Кургинян вац, Кургинян вац. Вац, вац. Дугиниг ладоьгӀий аша? И ламанхо, иза перевод, гугло йина перевод ю, английский маттахь деш ду цара и къамел оригиналла. А, вот, хӀинца кхийти всё, так, уже понятно, всё, можем перевод хилийтар ас Карлсонан гӀазкхи мотт ца хаьа. Ну, хӀуманна гӀазкхи мотт, гӀазкхи мотт вайнар, хӀума иштта там ши хӀума туьйсу те, ас шех вара со. Дугин ву-кх шен пропаганда вести еш. Знает всё уже. Готово готовиться к власти. Шен кечамаш ву-кх. Ничего. ХӀу власти это бить. Националистические власти, фашистские. Следующий. И И ламанхо, и массо, и бывший Советский Союз, и Узбекистан, Казахстан, и къанлуш бу, молодёжь ю хьалакхуьуш дац, и шайн КГБшникаш дӀабовлуш бу. ХӀинца уьш чуберзо гӀерташ буй те моьтту шек ву со. Армянский министр иностранных дел аьлларг хезирий хьуна? Хьадийца хӀун аьлла? ЧӀогӀа чудевира цо, и боьхалла яц. ХӀан-хӀа. На три палочки, на палочках къайхьаде важде аьлла боьхалла чудевира. Армени юхаерзийр ю, Казахстан массо а юхаерзийр ю бахара цо, аьлла. Делахь, и къамел дан бахьана баьккхи царна. И СВО ю аьлла дела, дуй а дуьйцу, знание. Короче, после, говорит, да, Украины наведём порядок и во всех странах. И Армения нельзя, чё ечек, Армения. В первую очередь начнём с Армении. И цхьа пропагандист Владимир Селецкий фамилия. Другие, Соловьёвы. О, Соловьёв, цун фамилия дац, аьлла. И цо аьлла, СВО и Армения аьлла. Дугин сету. Дугин вар. Давай. ДехьадовларӀ, массо а дехьадовларӀ, лайк а таӀе, важа а таӀе, шел уг. Къамел де. Переходим в ТикТок.